Awe, konhuntamente ku e tim di FCCA, nos a hasi un rekorido i a bishitá diferente di e fasilidatnan di FCA pa nos por wak kon e viviendanan ku nan tini dediká pa adulto mayor, kon esakinan ta ingericht, mirando ku nos ta mira FCCA komo un trendsetter den e industria akinana i kon nan ta organisá e viviendanan pa adulto mayor. I alaves nos a bishitá tambe algun lokalidatnan ku dentro di poko nos lo anunsiá ku lo bira pasadia kaminda ku adulto mayornan por bini pa sosialisá, risibí vários aktividatnan pa mantené nan aktivo, pero tambe nan ta risibí un kuminda kayente i di e forma aki nan kontribuí positivamente na e bida diario di nos adultonan mayor. Mi kier hasi uso di e oportunidat aki tambe pa gradisí henter e tim di FCCA pa e tremendo kolaborashon ku nos ta risibí i nos ta spera ku esaki por sigui produsí frutanan na benefisio di henter e komunidat i sigur na e doelgroep ku nos ta trahando p'e, kual ta e adultonan mayor.